Чӑваш нацин театр ӳнерне аталантарас, тӑван культурӑна халӑхра сарас ӗҫе пурнӑҫне халалланӑ, пултарулӑхӗпе кашни чӑваш чун-чӗрине пӑлхатнӑ Вера Кузьмина СССР халӑх артисчӗн паян ҫуралнӑ кун. Чӑваш ҫӑлтӑрӗ хӑйӗн 95 ҫулне сцена ҫинче ӗҫлеме пуҫланӑранпа 70 ҫул ҫитнине, иккӗмӗш киле пулса тӑнӑ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче куракансемпе пӗрле паллӑ тӑвать. Вӑл сцена ҫине тухсанах куракан ура ҫине тӑрать, хыттӑн алӑ ҫупать. Тӗнчери мӗнпур амӑшӗсен сӑнарне пуяннӑн та туллин, чӑваш чунӗ йышӑнмалла кӑтартса халӑх амӑшӗ пулса тӑнӑ Вера Кузьмина 70 ҫул ҫак сцена ҫинче. Ҫеҫпӗл Мишши эп хам пин-пин тенӗ пек пӗр ҫынра ҫӗршер сӑнар ӑраскалӗ. Тӗрлӗ шӑпаллине, кӑра кӑмӑллине те, кулӑшлине те ҫав саспах, сӑнпах, куҫпах ӗнентерӳллӗн кӑтартма пултармалла. Ҫакӑнта актер ӑсталӑхӗн шайӗ. Вера Кузьмина сӑнарлакан хӗрарӑм ирӗк чун-чӗреллӗ, тӳсӗмлӗ те хӑватлӑ. Вӑл ҫирӗп кӑмӑлӗпе чи йывӑр самантра та ҫынлӑхне ҫухатмасть. Искусствӑн пархатарлӑ тивӗҫне тӗпе хурса куракана таси, ҫутти енне туртать. Вера Кузьмина пек тӑрӑшулли, ӗҫченни каллех ҫав тери сахал искусствӑра. Вӑл тӗслӗх. Вӑл асамҫӑ. Ҫӗршыври вуншар театрта темиҫешер хут лартнӑ классика хайлавӗсенче ҫав сӑнарах ыттисенчен уйрӑлса тӑмалла вылясси уйрӑм тивлет. Вӑл нихҫан та пире ҫӗнӗлӗхпе тӗлӗнтерме пӑрахмасть. 2005 ҫулта Вера Кузьминична Борис Чиндыков ятарласа ун ячӗпе ҫырнӑ «Хура чӗкеҫ» моноспектакльте халӑх шӑпи ҫинчен, ҫав вӑхӑтрах хӑйӗнни ҫинчен те куракан чун-чӗрине витмелле каласа пачӗ. Ҫакӑ пӗччен вылякан хайлавпа вӑл Турцири Стамбул хулинче иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери театр фестивальне те хутшӑнчӗ. Пирӗн аннемӗре унта та сумласа йышӑнчӗҫ. Вӗҫӗмсӗр ҫул ҫинче ҫын хушшинче пулма хӑнӑхнӑ СССР халӑх артисчӗ халӗ те инҫе ҫула тухса кайма ӳркенмест. Мускаври гастроле те, инҫетри йӑхташсем патне тӗлпулӑва та, Питӗрти чӑваш культурин кунӗсене те ҫамрӑк ҫынла кайса килчӗ. Яланхилле вирлӗн Петӗр Хусанкайӑн ытти поэтсен сӑввисене вуларӗ. Кӑҫал ҫуркунне вӑл Раҫҫейри театр ӳнерне аталантарас ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑшӑн «Ылтӑн маска» наци премине тивӗҫрӗ. Ку ӗнтӗ премине пани, ман шутпа, пӗтӗм театра пани шутланать пуль тесе шутлатӑп. Пирӗн театр ӳсӗмӗ, пирӗн театрӑн малашлӑхӗ, иртни, пуласси вӗҫ ҫавӑншӑн панӑ пуль тесе шутлатӑп. Ну, мӗн калас? Поэт калашле, малалла-ха пурнӑҫ, малалла. Пӗлтӗр артист, мӑшӑрӗ Петӗр Хусанкай чӑваш халӑх поэчӗ ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитнине паллӑ тума культура ӗҫченӗсен ушкӑнӗпе Сиктӗрмене те ҫитрӗ. Тутарстан чӑвашӗсем Вера Кузьминичнӑна уйрӑм юратупа саватпӑр теҫҫӗ. Ӑна пирӗн кин тесе хисеплеҫҫӗ. Хальхи культура министрӗ, ун чухне Тутарстанри чӑвашсен обществин ертӳҫи пилӗк ҫул каялла ҫапла калани кӑмӑла кайнӑччӗ. Чӑваш анне вӑл пирӗн, пирӗн тӗнчери мӗн пек вӑл, хӗвел пек вӑл. Вӑл халь ӗнтӗ Геннадий Никандрович пирӗн халӗ, пирӗн Николаев мӗн халӗ. Вера Кузьминична вӑл вӗсен пире ертсе пыраканӗ халь. Эпир ӑна чысласа алӑра илсе ҫӳреме 95 ҫулне сцена ҫинчен анмасӑр кӗтсе илекен артист тӗнчипе те сахал паллах. Уҫлӑх вырнаҫма пултаракан чун-чӗрене тӑван халӑх умӗнчи яваплӑхпа тивӗҫе туллин илсе ӗмӗр тӑршшӗпе ҫак ҫӗклемпе пурӑнни ӗнтӗ ку. 1941 ҫулта тӗп хулари театр институтне вӗренме кӗрейнӗ ял хӗрачи, выҫӑлла-тутӑлла вӗренсе вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Смоленск патӗнче окоп чавса Мускав тӑрӑхӗнче вӑрман касса асап витӗр тухнӑскер, паянхи кун ӑҫтан тупать-ши вӑй-хӑват? Шывра ишме юрататӑп. Шыв мана вӑй-хӑват парать. Эпӗ вӑрманта ҫӳреме юрататӑп. Вӑл та мана вӑй-хӑват парать. Хам дачӑна кайсан юмана ыталама юрататӑп. Юман мана яланах ҫирӗп вӑй-хал парать. Вӑт ҫав пурӑнма пулӑшать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина.